Fish. Mama, fish. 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 Mama, fish ko, fish ko. Alin? Fish. Be, anong pambansang bulaklak, be? Pita. Pambansang puno? Mala. Pambansang hayop? Labal. Pambansang bayani? Mala. Hindi, puno yun eh. Pambansang ibon? Maya, Maya. Agila na, be, mali tayo. Maya. Ah, ganun ba? Sige. Pambansang... O-H na mo. Orange na, orange na. H Opo. na mo. O-H, mga na mo. O, yan na, oh. O-H. Ano, more orange na. H. Opo, no more na, oh. Ayan, oh. Play ka na, oh. Ayan, oh, dali, oh. O-H. Ayan, ayan, oh. Count ka na muna, be. Count ka na lang. 11. Hello. 11. Bilis na. Ano ba yung pambasang hayop? Be? Be? Pambasang hayop? Ay, di pala marunong si Reniel eh. Ayun na.